Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam chetangklong manpeng kedo lun lamarjan mate lamarjan along cheparjan un theknei abangphu akehai Romen Teron. Alangli ahem asor amen lake Serdihun Kilingpi. Akehai Romen Teron alangli penang an Karbi lun lamarjan mate lamarjan along cheparjan pon dopon iklo. Alangli cheparjan thekpik lapen ke alangli cheparjan do-an Karbi lun lamarjan mate Karbi lamarjan sitame lang-ik mesen. Pini labangso video along abangke alangli cheparjan do-an lun lamarjan mate lamarjan amen do-an ilitum chethan pon ik sinang. Lapen ke nanglitum akehai Romen Teron alangli cheparjan do-an Karbi lun lamarjan angbong pen kolobangso lun lamarjan kelangsi ning chingsam iknei lo, comments along tok pon ik tha, pachini pon ik tha. Akehai Romen Teron alangli cheparjan do-an Karbi lamarjan amen lake Ebaha, Rahi, Havar, Ruve, Ruve Angdeng Hini, Sining Amanai, Kanghon Korhon Jangreso Angdeng Hini, lapen ke Pai Ne Kachinghon. Alangli cheparjan dun do-an lun lamarjan amen lake Kanghon Atalo, Seng Kangsam, Kosonsi Tengneji, Rani Rani, Palat Arong, Turphom Nesengve, lapen ke Mantusi Cheloji. Mantusi Cheloji labangso lunjir alangli amenasi kachelun iklo. Mantusi Cheloji nangne dungan, o kanghon bongoi jadi thani long. Monjir ke jabahun melan, ason lanang raje mumang, thekrimrim malomso kangja. Chirui ra vangthuji manang, juji Nesengve alam, o kanghon abang. Nesarti kelang sining athak, sampung vet kajadi nanglam, manai atur kangsam lakoan. Nanglitum kadokave aphanta choningrilo. Neli labangso video along jongsi katingne pon do iklang mate kechokche do pulote nanglitum diya pon ik tha. Lapen ke comments along tok pon ik ra pachini pon ik tha. Pini avideo kelang pen nanglitum asap akning kachingsam do pulote comments along tok pon ik ra pachini pon ik tha. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ik ra, lapuson thakthak avideo kelang pon ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pu-an ikvetlo. Kardom.